Bark Wẽnnaam. Mam dat n goma ne yãmb a Zeezi sẽn tʋm bũmb ninga n kõb tʋm-tʋmdbã tɩ b togs tõndo. La tõnd ko-zugã yetame yaa a Zeezi vẽnegre ne a Sʋtãan tʋʋm yaoolem wakat. A Zeezi vẽnegre ne a Sʋtãan tʋʋm yaoolem wakat. Ra wa biiga togsa bãngr goam dũni zugu n wa kell n tʋ kũmda pɩkã tɩ pagba yãbd n pĩisd b yãado n pʋgd a Zeezi t'a Zeezi tʋkra pɩka ket n togsd bãngr goama. Zerizalɛm pagba, yãb y mense, ra n yãb y maam ye, tɩ wakat wata, tɩ wakat wata tɩ b na n yɩ tɩ pagb ninsi sẽn ka roge la sẽn ka yẽs b kambã sõ. Bugum sã n wa n dɩt ra-koeemse, da maasã ra-koeems na n maana bõe? Zeezi wa n tʋka kũumda pik n ket n togsd bãngr goama n wilg tɩ b goamã ra ka sɛ ye, tɩ b wa tig n kẽ yaoogã pʋga n zẽke n dig arzã n vʋʋg n zẽk n dig arzãna n kell n tɩ togsd bãngr goama t'a zã reeg n na n togs tõndo tɩ ra ka sɛ ye. Daoa bii raabra yaa kãsenga ne a Sʋtãan na paam yãnde ninsaalb sʋka, la nebã na bãng f na n manega n põse bãmb zɩɩmã sẽn daage n na n ning a Sʋtãan yẽnda pʋgẽ. La zu-boko neb wʋsg n ka kelgd ye, la Sʋtãan me ra zabdame tɩ b ra kelg ye. La mam na vẽneg yãmb a Zeezi vẽnegre ne a Sʋtãan tʋʋm yaoolem wakat yɛla. Wilgri chapitre 14 yaa bõe yel-bɩɩdo n na n paam neb sɛɛb wakati. Bɩ d karem wilgr 14 yembre. Dẽ poore mam yẽ malɛka to sẽn yaa pãng kãseng soaba a yi arzãn n sig, la dũni wã yẽga ne yẽ ziir. Yẽ zẽka a koɛɛg n kelem ne pãng n yeele: A lʋɩɩme, a lʋɩɩme, Babilon kãsengã lʋɩɩme, la a lebga zĩn-dãmb ne sɩɩs wẽns buud fãa la bõn-yo-yɩgd sẽn yaa rẽgdo la wẽns buud fãa yiri. Tɩ bõe, soolem tɛtɛ fãa rag n yũu yẽ yooba rãtem rãam, la dũniyã rĩm dãmbã b ra maanda yoobo ne yẽnda, la dũniyã toandbã lebga arzẽgs rãmba yẽ tʋʋm wẽnsa pãng yĩnga. La mam wʋma koɛɛg a to sẽn yi arzãn n yeele: Mam nebã, bɩ yẽ pʋgẽ n da wa lagem ne a yel-wẽna la y paama tooda ye. Tɩ bõe, yẽ yel-wẽnã lebga wʋsgo n ta arzãna, la Wẽnnaam tẽega yẽ tʋʋm wẽnsã yelle, bɩ y lebs yẽnda wa sẽn dag a sẽn da maan yãmbã, la a lebs yẽnda noor a yiibu sẽn zems yẽ tʋʋma. Wam ninga yẽ sẽn da tar n makd wã, bɩ y mak noor a yiibu n lebs yẽnda, yẽ sẽn dag n waoog a menga n maan tʋʋm wẽnse hal tɩ lʋʋgã. Mam sẽn karemã yaa sɛɛb yɛla a Sʋtãan sẽn na n tʋme t'a ka tɩ n gili sora to t'a sãn ka tũ zĩ-kãnga a ka na n paam tõore, a ka na n paam neba. Donc yaa so-kãnga la a Zeezi vẽneg n togse. B yeelame yaa tɩ koɛɛg n yi arzãna n yeele tɩ neb nins fãa sẽn be dũni wã zugã, Wẽnnaam yeelame tɩ dũni kãnga a bʋʋd kaoob taame, la bɩ neb nins sẽn be dũni wã zugã b waoog bãmba wẽnde. Rap la pagb waoog bãmba wẽnde, neb tʋʋma la neb goama la neb gesgo la b manesem bɩ b waooga bãmba wẽnde. Tɩ wakat taame tɩ sẽn ka waooga bãmba na n meneme dũni zugu. B yeelame tɩ rẽ poore zĩn-dãmb sẽn yaa pẽes rãmba yopoe n lagem taab n dɩk b pãng la b noorã. N kõ paga n yeele koɛɛgã yiime tɩ neb nins bʋʋd sẽn na ka kao wa zĩndãm bʋʋd sẽn kao tɩ b kẽnd dũni zugu n paam Wẽnnaam nimbãan-zoeer waoog bãmba. La tõnd datame tɩ tõnd d yopoe wã pãnga bɩ fo reege n bãng sẽn na n maanega tɩ Wẽnnaam waoogr meneme ninsaalb sʋka, tɩ Wẽnnaam waoogr da zĩndi la tɩ Wẽnnaam yetɩ b waoogã pãng ninga yãmb na n kɩt nebã paoog Wẽnnaamã, a na n yɩɩga Wẽnnaam sẽn dat waoogrã. Kẽngẽ yã tɩ sẽn yaa paoogr buud fãa, sẽn yaa rẽgd buud fãa, bɩ rẽgem nebã n kɩt tɩ b kɩɩs Wẽnnaam noorã sẽn dat waoogrã. B yeelame tɩ yaa rẽnda tɩ b na n ning yoob rẽgdo pagã nugẽ, tɩ pagã zẽa sãnem la a sẽn pid ne yoob rẽgd buud fãa n na n kẽes yoob model toor-toore dũni wã zugu. D wʋmda vẽnegrã, b yeelame tɩ pagã kẽngame n na n tɩg n zĩndi ne a soolmã, d na n maana wãna n yi mogrã pʋga n tɩ rẽgem dũni wã rãmba tɩ Wẽnnaam waoogr menem tɩ b rigb tɩ b na n tõnd n kẽng bug-tẽnga. Ned fãa kõ a tagsgo. Sã n yaa woto, bɩ d kɩt tɩ rɩɩbã a pidi rɩ-noaasa ned sẽn tẽ n yũ t'a yĩng yiki t'a ka tõe n tõog a menga, tɩ b yĩsã pid ne la-kiis dãmba, tɩ b sã n tags ratem ne pag yel-bɛl bɩ b rʋʋ tɩ b toore. D na n maana boto tɩ b yoog taaba tɩ pagba rɩkd pʋse sẽn ka wakate tɩ pʋ-yʋɩsg zĩndi tɩ b rẽgda sigi yaa Wẽnnaam paoogre. D leb n seglg zĩn-dãmba tɩ nebã sã n wa n ka tõe n gã raopa ne pagbã, bɩ zĩn-dãmbã rɩk wẽnego n gãb n paas b gõeemã pʋse tɩ b sɩɩsã rẽgem ne tɩ b yĩsã rẽgem ne. D maan woto dẽ b sɩd seglga b yella wotole n sɩd sɛ la b leb n yeele d pak baa dãmb wʋsgo tɩ baa dãmbã la bi-vetsã la kɛtã rãmbã yɩ wʋsgo tɩ yoob bud fãa tẽ n tʋma pʋgẽ, la leb n kɩte tɩ nebã tõe n pak sãamẽ noa dãmba lik tʋʋm zĩisi tɩ Wẽnnaam waoogr ka na n tol n zĩnd zĩ bãmb ye. D maana woto la d kɩt tɩ pʋg yãnga ka sekd nebã ye, la d kɩt tɩ rao yãnga ka sekd pagba ye. Woto Wẽnnaam waoogrã sẽn na n sɛ wã, b na n dig b lame tɩ b na n tõnd wa rẽ b sɩd yãka yɛmã la b kẽnga taoore ne tʋʋmdã, la b sɩd kɩtame tɩ kom-pugli rʋgdẽ sẽn ka b wakat yoob pãng yĩnga, tɩ kom-pugli bãngd rapa sẽn yaa b wakat sẽn na ka ta tɩ segd n bãng rao wã yooba pãng yĩnga, tɩ kom-pugli tar yoob kamba sẽn ka sõore sẽn na n wa yaa Sʋtãan tʋm-tʋmdba yooba pãng yĩnga, tɩ rapa ka le tõe n maan pʋ-peelem ne bãmb pʋg yɛnga yooba pãng yĩnga, tɩ zaba na n zĩnd zags pʋse tɩ welgr zĩnd kãadem dãmb sʋka yooba pãng yĩnga. Rẽ b yeelame tɩ pãngã yita pag nengẽ la yaa zĩn-dãmbã yopoe n lagem taaba n na n dɩk pãngã kõ paga t'a maan dũni wã yelle sẽn kẽed ne Wẽnnaam sẽn yetɩ b wa wa bãmba pʋgẽ. Rẽ b tõogame tɩ tõnd sẽn karemã b yeela tõndo tɩ b tõogame n kɩt tɩ yoobã a lebg arzegse n tar itaas rãmba, n tar naam, n tar nanamse, n tar butik bɛda, n tar noore n kõt sɩdba la kõt pagba yooba pãng teedem tɩ yaa bãmb gouvernede bãmb sẽn kõ ne ninsbã fãa. B yeelame tɩ bõn-kãngo b yẽeme ninsaalbã Wẽnnaam yetɩ b wa bãmba b pegd lame nebã ka tõe n wao Wẽnnaam ye. T'a Zezi, Wẽnnaam sẽn tʋma. Yẽeme tɩ neb sẽn ka tõogã, ay, neb na n tõe n Sʋtãan n loog bug-tẽnga. Dũni wã sãamame. Bãmb mikame tɩ yaa zãnga. A sɩnga ne Babilon sẽn yaa tẽn-bila la modgame tɩ Babilon sẽn sɩng ne yoob la rẽgd ninga wã a wa bõeege tɩ dũni wã fãa kopi ne Babilon tʋʋma, tɩ wet dũni wã fãa lebga Babilon. Yaa rẽ poor la b wilg yã t'a Zã yẽ malɛk sẽn yaa n tar pãng wʋsgo, a yi arzãn n sig. La a sẽn na n sigã, Wẽnnaam sẽn na n ning la tẽngã n kõ a koɛɛga n tʋmd la dũni wã zugu. Malɛka reega koɛɛga ne sũ-noogo sẽn tar naam, sẽn tar pãnga. A beeme t'a sẽn na n sig woto wã, dũni wã fãa zãng yẽgemda ne malɛka ziiri. La a sẽn sigã, a goamã ka yɩ wogd ye. Malɛka goamã ka yɩ wogd ye. Malɛk n tar pãng la naam la Wẽnd tʋm yã t'a sũur yɩ noogo t'a na n sig dũni wã zug ne naam t'a zĩrã yẽgemde dũniyã tɛg fãa. B yeelame tɩ malɛka zẽka koɛɛg n yeele ad koɛɛ dũni kãngã rãmb yĩnga: Babilon kãsengã lʋɩɩme, Babilon kãsengã lʋɩɩme, a Sʋtãan tõogame tɩ yãmb sẽn sõm n wao Wẽnnaam meneme. B tekla ne yoob rẽgd buud fãa sẽn paoogd Wẽnde, tɩ Wẽnnaam sẽn dag n naan ninsaalb b meng waoogr yĩnga n dat waoog ninsaalb nengẽ, a Sʋtãan kɩtame tɩ b tɛka ne paoogre tɩ ninsaalb na n tũ a Sʋtãan n meneme. Donc dũni tõrã lʋɩɩme. Yaa dũni wã tõr la Babilon kãsenga yooba pida dũniyã fãa. No-ninsb n da tũud n kẽed kãadem sɛɛme, no-ninsb n da tũud n dogd n saame. Rogmã yaa wʋsg n paas tɩ b kong n kʋʋd kom-peedsã. La b yeelame t'a Sʋtãan sika zĩn-dãmba sɩɩs wẽnse buud fãa Wẽnnaam sẽn digi tɩ b ra be saasa yiib n soaba. B siga zãnga. B yeelame tɩ sẽn sigã, b rɩka tõogo n lebg zamse dargõ rãmba, yoob rẽgdo, kurkuimba, baase, yũusi. B lebga bõn-yo-yɩgd sẽn yaa rẽgdo n na n sig masã n kẽ nebã sũyã pʋsẽ n kɩt nebã mengã maan rẽgdo. B yeelame tɩ b tõogame tɩ dũni wã nebã fãa maan rẽgdo la b koosd b menga ne yooba pãnga n sɛk b lebg arzɛgs rãmba, n tar mobil la itaas rãmba, n tar zag neeba yooba pãng keedem. La b yeelame tɩ dũni wã rĩm dãmbã sẽn yã yooba arzɛgsã, bãmb meng sulga b zutu n sake n lebg arzɛgs rãmba yooba pãng keelem pʋgẽ. B yeelame tɩ toandba wakat n yɩ toanda tɩ yoob sɩɩ ka kẽs ye. Toandba fãa lebga yoaadba. Ned ka be n tolem ne tɩ ligd kẽ tɩ ka maan yoobo ne a Sʋtãan zĩn-dãmba ye. B yeelame tɩ neb sẽn ka na n tõoge tɩ bãmb daaba pid wa b sẽn dat tɩ b rẽgem nebã tɩ-tɩ ne yooba pãnga bõn-yo-yɩgd sẽn yaa wẽ sẽn yaa rẽgdo n sigi n na n yood nebã sɩɩsã, la b kɩt tɩ yĩsã rãmb yood ne taaba, la yooba na n tara pãng wʋsgo. La wakat kãnga, Wẽnnaam sẽn yet tɩ b ra maan yoobã tɩ yooba pãng sigã, yooba na n sãama Wẽnnaam waoogrã. La b yeelame tɩ dũni wã rãmbã neb nins be Wẽnnaam sẽn bool tɩ paam fãagrã, yooba zĩn-dãmbã na n kẽ-b lame. B ka na n dig-b tɩ b yɩ n bas Kirist roogã ye. B na n kẽe neb nins sẽn paam zu-noog n da paam fãagrã tɩ b be roogã pʋgẽ la b yooda, la b yaoog n tɩ kɩt tɩ b ka kot sugr me ye. Dẽn wakat kãngo, Kirist wẽnd-doogã na n naaga yooba pʋga n kẽ Wẽnnaam paoogrã. La fõ wa n sak tɩ neb ninsba be Kirist pʋgẽ la b yoodã, b kɩtame tɩ dũni wã rãmba. Tɩ yem yooba modɛlle n yood ne rũmsã, n yood ne baasã, n yood ne bõeensã, la b wa n tõogame n kɩte Wẽnnaam sebra sẽn yeele tɩ neb nins b sẽn tɛk lagem n taarã, bãmba Wẽnnaam basb lame wã. Sɩɩg-sõng rɩka tʋm-tʋmdã Polle Rome chapitre a ye, verset 61, n togse tɩ bãmb basa rap la pagb sẽn tɛk lagem n taar gãag tɩ zem ninsaar dẽnna, bãmb Wẽnd meng basb lame. Rẽ b tõogame tɩ yel-kãngã kẽ Kirist wẽnd-doogã pʋga, tɩ Kirist wẽnd-doogã kopi ne yeng rãmbã sẽn zõnegd pagbã n gã, kopi ne yeng rãmbã sẽn mokd pagbã poglem la b biisã, kopi ne yeng rãmbã sẽn mokd raopã raoolem ne b noɛ. Woto Wẽnnaam sẽn da maan ninsaala noore t'a yaag n yɩɩle la a pẽge n wao bãmba, b teka lagem n taarã tɩ raoolmã tʋʋm zĩig sẽn da yaa poglmã zĩigã a wa noorã pʋga, tɩ poglmã ne noorã fãa lebg bũmb a yembre, tɩ Wẽnnaam daag b waoogrã n bas n pa le reegd rao noore sẽn mok pag sɛa ye, n pa leb n deegd rao noore sẽn mok pag biisi waoogr ye, n pa leb n deegd pag noore sẽn mok raoolem waoogr ye. Woto b sẽn tɛke sẽn be b Kirist tẽebã pʋgã sẽn pʋʋsd ne a zɩ woto wã, bãmb sẽn kẽng taoor n loet jeune Esther tɩ ne wã yaoog n dẽgem la b pʋʋsdẽ n ka manegd yellã, b yeelame tɩ b sẽn watẽ n na n pʋʋsdẽ wã, a Zeezi yʋʋra sẽn yãad b pʋʋsgã n kuis saasẽ wã tɩ b ne wã yaool n tɛke ne poglmã la raoolmã rẽgdã. B yeelame tɩ yooba yũugã gãagã yũugã rigd hal saasẽ hal tɩ yĩngr dãmbã wak ne tɩ n vʋʋs ye. Rẽ Wẽnnaam tʋma malɛka to sẽn pʋʋlge malɛk ninga yetɩ Babilon lʋɩɩmẽ wã poore, tɩ a Zã wʋm koɛɛgã sẽn yeele: mam nebã sẽn kẽ yoobã pʋgẽ n tek lagem n taara n dẽgem b ne wã n ket n pʋʋsdẽ wã, mam datame tɩ y yi bãmb sʋka ne sugr kosgo ne vẽneg n togse Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã taoore, tɩ y goamã yɩ tɩrga, tɩ y ne wã lebg sõma, tɩ y pʋʋsg tɩ n ta Wẽnde. Tɩ sã n ka rẽ, noor sẽn mok poglem ka le waoogd maam ye, noor sẽn mok raoolem ka le waoogd maam ye, ned sẽn zõond paga wa rũnga ka le waoogd maam ye. Bãmb fãa mam basb lame. Tɩ Wẽnnaam sebra yeele: y sã n miin tɩ y be wẽn basr pʋga bɩ y vẽneg n togse n kos sugri, woto yãmb yila a pʋgẽ. Yãmb sã n ka le maaname, yãmb yila a pʋgẽ. La yãmb sã n kos sugri n la yik n tɩ maane, yãmb yila a pʋgẽ, la yãmb le tɩ kẽ a pʋgẽ yɛsã. Wʋmda mam nebã bɩ yɛ a pʋgẽ wã võor sɩda yaa sugr kosgo. Ka rẽ ka yet yãmb na n yik n kiime ye, yãmb na n yik n kula y meng ye, yãmb na n bao tẽngã to n kẽng ye. Ayo, yoobã pida dũni wã fãa la a yiibã la b yeelr yaa fo sẽn tõog n bãng tɩ Wẽnnaam basa rap nins b tɛk lagem n taarã, fo sẽn da zõnegd pagbã n gã, la sẽn mokd pagbã biis la poglem, la sẽn mokd rapa raoolmã wakr kãnga, fo kota sugr yi fo no-bɩmsã la fo zelemda sẽn da Wẽnnaam waoog dẽn t'a b tɛka t'a lebg wa poglmã sẽn ka gomna yaa sɩɩ wã tɩ pʋʋsgã rẽgem zãnga n dabd arzãn n dẽgemd arzãn dãmbã tɩ na n wa ne Wẽnnaam sũ-yikrã tɩ dũni wa yik tao-tao wã, la b yet tɩ yãmb pẽge, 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 pẽge y maraba yɛs kãntaba la su. Yãmb sã n peka woto wã, b yeelame tɩ zĩ-zɩɩmã na n wa yãmb zɛlmã wã zut sẽn da tɩk n lebg poglem, wala poglem sẽn ka gomd, wala poglem sẽn ka yɩɩnna, yãmb na n le paama pekre tɩ wala raoolem sẽn ka gomde tɩ yãmb da mogse tɩ yaa a botẽ wã. Yãmb sã n paam pek ne zĩ-zɩɩmã, yãmb ne wã na n le wa a zĩigẽ, la zĩn-dãmbã na n paama yẽnde, la a Sʋtãan zĩn-dãmb na n zoeeme. La b zoe n tõogame tɩ Kirist roogã vɩ ne yoobo. La b kẽ pʋgẽ wã programme dãmb pʋse n vɩ a woto tɩ maneg daar kae, pasteur paooda, tʋm-tʋmd paooda n zẽka koɛɛga n teesd yel-kãnga n na n zɛɛ nebã bugmẽ, n na n fãag nebã bugmẽ, tɩ bõe, neb n na n mare n pa yo ye, tɩ yaa bãmb ne pagba bala tɩ b tek lagm n taara, tɩ b ka laas b yooba sebr pʋgẽ, rẽgda sebr pʋgẽ, tɩ b kãadmã sãamame la b lebga Sʋtãan n so yik-kãadb wʋsgo n zoe n bɩ a pʋgẽ, n zoe n bɩ a pʋgẽ. Ad yaa pag yembre yaa n da wat mam pʋʋsã yĩnga la pagã a yeelame yaa ad mam gãaname n zãmse n yẽnde tɩ bõang n wa n gãan maam, la sẽn gãan n zãms n yẽ tɩ bõng n wa n gãan maamã, a yɩ tɩ ra bɩ tɩ n bal yaa mam sɩda wa ne film pʋgẽ seede n ning a basam tɩ kamba gũsi t'a yik n ninga tɩ maam ne yẽ zĩnd n gesa tɩ bɩ baraar masem yika yaa la mam zõondr yaa t'a na n gãan maam masã mam tẽega masem da gãan n zãmse tɩ bõang n gãan maama. Rẽ wakat kãnga mam lebga bõn-yãang baraare tɩ mam sɩda lebg bõn-daoogo n gãan maam, la bõang ka kẽed arzãn ye, la mam nem sɩda lebga bõeese. Yãmb pa yẽnda rẽ vẽneg ning mam togsd yãmba rap la pagba n kẽ kãadmã noor mal la raaglmã yĩnga a Sʋtãan kẽ b zakã, bãmb wo b kamba wo lebga bõe-yãanse, bõn-daado, bõn-bii fãa. Pagba tekdame tɩ rapa me tekdẽ, tɩ b kambã me yit yeng n tekd yenga zaka yaa kristien zaka la lebga bõn-yãans la bõn-daado, yaa rũm yãanse la rũm daado. Yãmb pa yẽnde tɩ rũm yood yaool n ka kẽed arzãn wã raglmã sɩɩs n tʋm la woto yaool n wakat. La m yeta yãmba neb n bee n ka tõe n le basa ye, tɩ bõe, b ninga bãmb bãnde bug tẽng kõom yĩnge, rap n be n ka le tõe n bas ye, pagb n be n ka le tõe n bas ye, bala b tʋmda yẽnd dɩt n tɩ yẽnd noome, bala Sʋtãan sɩɩga yãadb la be la wʋsgo zoe n tara bug tẽng kõom sɛb n zĩ. La m yẽnda pilga n togs yã tɩ y ket n tõe n kosa sug la tɛke n yɛɛ pʋgẽ wã wilgr sebrã sẽn yet tɩ y yi wã, y sã n sake ad y zĩ-noog la y arzãna, y sã n kɩɩs n deem ne wã ad y bug tẽnga sẽn seglga Sʋtãan ne a malɛk rãmb yĩnga, t'a Sʋtãan ne a malɛk rãmb tar palaase tɩ yãmb palaas ka be be la yãmb sẽn pa sak tɩ Wẽnnaam paam waoogrã, yãmb lebga be rãmba la yãmb na n tɩg n yɛsa yĩngri ne a yaa bugmẽ wã, bala la yaa Sʋtãan ne a malɛk rãmb yĩnga yãmb da yãmb palaas be arzãna. La pʋglem la raoolem yãmb tɛka lagm n taar yĩnga a yãmb lebga bug tẽng rãmba vẽnegra la woto tɩ m dat n wilg yã tɩ y ket n tõe n tɛka yãmb n kos sugri yel-kãngã pʋgẽ tɩ Wẽnd zoe nimbãanega, tɩ Wẽnd zoe nimbãanega, tɩ Wẽnd zoe nimbãanega. Y wʋmdame n na n yɛl haka n pʋʋs yãmb yĩnga masem na n goma yaa yãmb na n tũnugame n dees yaa n gom tɩ Wẽnnaam yiisi yaa la a rel kẽ a pʋg ye. Yãmb na n yeela woto: sɩd Wẽnnaam, mam tẽeda yãmb koɛɛga tɩ malɛka sẽn togsã yaa sɩda. Mam zoe n tɛka lagm n taare sẽn ka zems ninsaal dẽnda n zõnegd pagba n gãe, la mam mokd pʋglmã ne mam noore, la mam mokd bĩsã ne mam noore. Yãmb sẽn da maan mam noorã tɩ yaa waoogd noorã, mam tɛka lame la yãmb sebra kɩta kaset tɩ yãmb basa maam, la m wata yãmb taoor n kot yãmb sugri imaraba yɛs kãntɩpa ne a Zeezi yʋʋre. Mam sẽn tɛke lagm n taarã tɩ yãmb bas maamã yĩnga, mam kot la sugri. Mam sẽn dɩk n meng kõ rapa tɩ mam noorã sẽn da yaa yãmb waoogd noore, mam dɩka n mok rap raoolem tɩ b rʋʋd n dẽgem mam ne la mam sẽn dɩ rap likiid dãmba, raoolem koom dãmba. M kota sugri tɩ mam paooga noor ninga yãmb sẽn kõ maam tɩ m dɩka n wao yãmba wʋsgo, la mam belga m meng tɩ m tũuda yãmba, la mam dẽgma yãmb doogã ne raopa gãaga, mam dẽgma yãmb doogã la yãmb waooda zĩiga ne pagba gãaga. Mam sẽn be yɩɩla pʋgã, mam noorã rẽg mam tɩ mam da naag neb nins ne sẽn ka rẽgme n yɩɩl ne sãamdb yɩɩla, la m kot la sugri mam sẽn wa ne kãab wẽngã yãmb doogã pʋgã. Mam sẽn n dɩk noorã mok pagb pʋglem n tar n moon koeese n paoogd yãmba, m kota Wẽnnaam sugri. Imaraba yasmaskan kɩgr wa tudmis mailo. Mam sẽn dɩk m noorã n mok rap raoolem n yaoog n tar n moon koeese la m yɩɩnne mam paooga yãmb doogã pʋga, mam kota Wẽnnaam sugri. Ima ima yaa gaar wɛs kɩɩn taba yarabas kɩɩn daba ne a Zezi yʋʋre. Mam kot lame tɩ y kõm sugri tɩ m da ka bãng ye. Mam dẽg mam yikãadmã la mam doga kambã kãab wẽngã pʋga. Yãmb sẽn bas maam tɩ mam dog kamb ninga mam sẽn tɩk lagm n taarã pʋgã, yaa maam n ning b kãab wẽngã pʋga tɩ kambã me rɩk mam nao n maan woto. Mam kota Wẽnnaam sug ne a Zĩ yʋʋre. Ima ya raba yas kĩndaba sʋa. Mam tʋʋma biisã ka sõma yãmb doogã pʋgẽ ye. Mam pa kõ mam sõng yãmb doogã pʋgẽ ye. Ima yas kãntɩ maylot mislay. Mam sãama sɩɩg-sõng sũuri. Ima yas god fot maskandrite. La m kota Wẽnnaam sugri la yaa ne a Zezi yʋʋre. Bɩ yao n dee maam ne a Zezi zɩɩmã tɩ sẽn sɩng ne masã, mam na n kẽna ne yãmba, la m pa na n leb n kẽ lagm n taare sẽn ka zems tɩ yãmb basb rãmbã pʋgẽ ye. Bɩ reeg n kosgo la a fãa maam ne bug-tẽng bugmã a Zezi maasem yĩnga. Masã yãmb na n sĩndame la a rɩk y nugã n tik y zugã tɩ mam pʋʋs yãmb yĩnga. Sɩd Wẽnnaam sẽn ka to, yãmb goamã yeela tõndo tɩ d kao bʋʋd tɩrga yel-bũna 31 vɛrsa 9 n kõ naong rãmba, la d gom tɩrga n kõ sẽn ka tẽ n gom b mensã yĩnga. Wakat kãngã nin-bãmbã kelga yãmb la b rɩka b nusã n tik b zuto tɩ yãmb dat n ninga Sʋtãan yẽnde. M kotame tɩ y kõb sugri rap ninsi sẽn tɩk pagba lagm n taara, tɩ pagb nins tɛk rapa lagm n taara, tɩ b zõonde wa rũmsi, tɩ b gʋls b yʋɩ tɩ b lebga rũmsã. Bɩ y kõ bãmb sugr ne a Zezi yʋʋre. Kõ yã rap la pagb sẽn dɩk b zɛlma la b no-bimse n dẽgme ne rap raoolem la pagb poglem. Kõ bãmba rãmb zɛlma wa sugri y karama yas dɩ taba yaa n dibinda yaa. Kõ sugri tɩ b maana woto n do kamba tɩ kambã me togsd bãmb n na n maane b tʋʋma biis la woto. Bɩ y kõb sugri ne a Zezi yʋʋre. Amma yaa robas kĩnda bas wa kab yaa rabas yaa tɩ maylem. Nin-bãmbã fãa pʋʋsg sẽn ki, b zɛlma wã sẽn ka le tɩ n dɩk n wao yãmb tɩ y kelg tɩ b pʋʋsgã rẽgme tɩ b ket n pʋʋsd tɩ b zɛlma wã yũuga rabd arzãna. Mam boonda Zezi zɩɩmã b zugu tɩ y pek b no-bĩmsã ne a Zezi zɩɩm, tɩ y pek b sũ wã ne a Zezi zɩɩm, tɩ y pek b zɛlma wã ne a Zezi zɩɩm. M boonda Zezi zɩɩmã b zutu tɩ y pek b nina la b tʋba la b nus la b nao ne a Zezi zɩɩm. Pek n yĩngã la sɩɩgã ne a Zezi zɩɩm. Bɩ a Zezi zɩɩmã yao n deegba b rag n bee Wẽnnaam paoogr pʋgẽ, b sẽn sik b mengã, bɩ sɩɩg-sõngo tik b nusã sẽn be b zutã tɩ rẽgda yi-zãnga ne a zɩɩm, tik b nusã sẽn be b zutẽ wã ne b tẽebo tɩ rẽgda yi-zãnga ne a zu, la a yis tɩ. B sẽn da tek lagm tara bãna n da yaa bug tẽng nebã, bãna b zutu ne a Zezi yʋʋre, la bɩ yiisba n kẽes yãmb d hormã pʋgẽ, la a ning barka a Zozi maasem yĩnga. Amina. Dẽ Wẽnna sõng ya ne zĩrung ninga yãmb paame n na n tẽ tɩ yãmb tẽebã fãag yã, a Zozi maasem yĩnga. Amina.